Igor Loona tenniset. Sinine on Loona Pepito ja valge on Loona V ehk Loona Velcro. Need on puuvillasest tekstiilist. Nende nina osa on kummiga kaitstud. Tald on väga painduv ja seda saab rulli keerata, saab väänata. Igatpidi mõnusalt painduv. Külje pealt on krõpsuga reguleeritav, sees on eemaldatav sisetald. Valge värv Bianco. Samamoodi ninaosa kummiga kaitstud, siin siis kaks krõpskinnitust, sees eemaldatav sisetald ja samuti väga painduvad igatpidi.